Mae dy yn sefyll am deddfwriaethol, legal yn Saesneg. Mae unrhyw beth deddfwriaethol yn ymwneud â deddfau, unrhyw beth sy'n ymwneud â'r gyfraith a rheolau'r wlad. Mae A yn sefyll am amgylcheddol, environmental yn Saesneg. Mae'n ymwneud ag unrhyw beth sy'n effeithio ar yr amgylchedd. Mae C yn sefyll am cymdeithasol, social yn Saesneg. Mae'n ymwneud ag unrhyw beth sy'n effeithio ar y gymdeithas a'r bobl sy'n rhan o gymdeithas. Mae T yn sefyll am technolegol, technological yn Saesneg. Mae'n ymwneud ag unrhyw beth sy'n deillio o dechnoleg fodern fel ffatrïoedd i gyfrifiaduron a datblygiadau tebyg. Mae E yn sefyll am economaidd, economic yn Saesneg. Mae'n ymwneud â'r economi, arian, ariannu, costau a chyllid y wlad. Mae G yn sefyll am gwleidyddol, political yn Saesneg. Mae'n ymwneud â byd gwleidyddiaeth, y Cyngor Sir, y Senedd yng Nghaerdydd, San Steffan yn Llundain, yr Undeb Ewropeaidd neu wleidyddiaeth y byd. Weithiau, bydd rhai ffactorau cofiad y dacteg yn fwy pwysig na'i gilydd, ac nid yw'r 6 ohonynt i gyd yn berthnasol bob tro. Hefyd, efallai y bydd y geiriau o'r diwedd, fel economaidd a gwleidyddol, yn mynnu'r sylw mwyaf. Bydd yn hyblyg gyda'r drefn, ond cofiad y dacteg.